Antonio, me presento, mi nombre es Liliana, soy la guía turística de esta embarcación. Bueno, quiero contarles que hoy día tenemos la oportunidad de ir navegando acá en la lancha Vicente 1. Acá el patrón de la embarcación le va a dar a todos ustedes un hermoso recorrido, muy buenas condiciones hoy día para poder navegar y conocer todo lo que es el puerto de San Antonio. Yo quiero mostrarles las primeras embarcaciones que están aquí frente a nosotros, miren. Estas embarcaciones que ustedes ven que tienen forro hacia los lados, miren, acá a ambos lados las pueden ustedes apreciar, son los remolcadores. Son embarcaciones súper importantes. Quiero contarles que ningún barco, no importante el tamaño de cada uno, entra y sale solo. Son los remolcadores los que hacen la maniobra, son dos y se demoran casi 1 hora por maniobra. Así que ahí lo pueden ustedes apreciar, cerquita acá los remolcadores, y contarles que ya estamos al costado del primer barco. Ahí está el barco, ahí lo pueden ustedes apreciar, ubicado en el muelle más antiguo de acá del puerto de San Antonio. Este es el muelle Figón. Desde este lugar que ustedes ven se lanzan los juegos pirotécnicos para el año nuevo, solamente en este lugar. Aquí podemos apreciar el primer barco, que es un barco granelero. Ya, este barco está casi descargado. El barco solo se carga hasta los rojos. Miren, ahí está la línea de flotación. Todo lo rojo queda en el agua. Cargado este barco 10-12 metros. Sin carga de 5 a 6 metros de profundidad. Ahí lo pueden ustedes apreciar. Todo lo que baja en el minuto de estar totalmente cargado. Ahí está la bandera que trae de navegación este barco, ubicada atrás en la popa. Bandera panameña, puerto principal Panamá. Y vamos saliendo a mar abierto. Tenemos ya nosotros la oportunidad de estar navegando a más de 15 metros de profundidad, como vemos aquí, frente a la única entrada del puerto. Y como nosotros estamos aquí en la entrada, ustedes pueden apreciar a su lado izquierdo que está todo cercado con roqueríos. Estos bloques que podemos apreciar en forma de punta, estos son los tetrápodos, estos son rompeolas, los cuales apaciguan todo lo que es oleaje. También cuando nosotros pasamos por acá, hace que en este lugar no se formen remolinos. Estamos llegando nosotros a la parte más bonita de acá del puerto. Estamos llegando a la posa 3, donde hay la capacidad acá para más de 5 barcos. Tendremos hoy día la oportunidad de conocer barcos súper grandes que están aquí ya. Bueno, aquí vamos a pasar a ver ya este barco que está acá, el Guiarbul, no tan grande a comparación de los containeros que aún tenemos que ir a ver, y contarles que, si ustedes se fijan, no todos los barcos son del mismo tamaño, pero cada uno trabaja con un poco más de 20 tripulantes. Esa es la tripulación de cada barco, no importando el tamaño de cada uno. Aquí también vamos... Aquí ya estamos a breve minuto de llegar al muelle que están construyendo hoy día con un barco pero súper grande, que es containero. Ahí lo pueden ustedes apreciar también de ancho. Estas grúas que están al costado de lo que este barco son las grúas más modernas de Chile. Quiero contarles que estas grúas están evaluadas, son 4, aún quedan por armar 3 porque tienen que llegar acá, son 7 en total. Este muelle está a cargo de Puerto Central y es un muelle privado que mide 700 metros de largo. Hecho este muelle para 2 barcos grandes, o si no para 3 pequeños. Contarles que esta grúa que ustedes ven son 4 grúas irlandesas, evaluadas cada una en 11 millones de dólares. Cada una. Son modelo gantry. Contarles que ninguna de estas 4 grúas está fija,
una se mueve hacia los lados y es solamente un operador por grúa. Ahí pueden ustedes apreciar arriba donde trabajan los operadores. Un trabajo que de mucha precisión, muy buena vista, y contarles que ellos trabajan en posición fetal. Ahí lo pueden ustedes apreciar, ya que este barco, más de 4.000 contenedores caben a bordo. Contarle además que el barco primero carga abajo en bodega y después la superficie. Estos contenedores que ustedes ven, que son de color clarito, se llaman reefer, y aquí es donde van los productos congelados. Aquí es donde van las carnes congeladas, los lácteos, la fruta y también las verduras congeladas. Ahí arriba están los operadores, miren, ahí viene uno en la parte de arriba, ahí pueden ustedes apreciar donde trabajan ellos. Ahí se ve el trabajo tan importante que realizan estos operadores que podemos nosotros apreciar. Estas grúas recién terminaron de armarla acá en el puerto este año en enero, ya que fueron traídas en barcos por partes y fueron armadas acá en este lugar. Y que ahí se pueden ya apreciar terminadas ya. Y aquí podemos también apreciar hasta dónde va a llegar el muelle nuevo que todavía no terminan de construir, ¿ven? Ya está al fondo. Ahí se ve la maquinaria que han estado ocupando acá en este lugar.